Uang ibu saya nggak kembali, Pak. Apa? Uang ibu saya. Yang suruh ngambil siapa? Kan belum ini toh. Kan Lah belum. kan lah. Apa lah? Kalau di sini kan cuma ditaruh di situ nggak didandani toh, Pak. Sama aja toh. Ini kata siapa? Ini saya kemarin baru arisan di sini, saya rapiin. Bukan. Wes, Dok, akan alasan bapaknya memang enggak ada. Masa 700 gak dadi apa-apa toh, Pak? Kata siapa? Loh, lah kuwi Nyatane yo, tapi dia enggak mau ngakoni SBN. Ayo mulai, biarin. Biarin. Pak. Pak, uang haram loh, Pak. Biarin.